Karlitang Longsing Rongpi kachikimo amen pen kechengsi angdeng prize money football championship angdung kitipon. Niphai isi arni Langpher constituency keparlo chek artu pathu aklam along Klirdap Club ahin pen chepatirpi ponsi Karlitang Longsing Rongpi amen pen prize money football championship angdung kitipon. Bangso along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, VDC Chairman Noren Killing, Langpher Riso Nimso Aterang LRNA Maiphu Sonju Tokbi pen chenglok manpeng kedo kethe kiding atum chetongdun. Bangso football angdung kiti kepathu pon lake Black Diamond FC lapen Disobai FC angbongsi pathu ponlo. Bonta hini team ta kethek ser ajok kepathu bom ahut goal chethap un-edetsi tiebreaker chitur nangkoklo. Bonta Disobai FC atum tiebreaker kitur thekser ajok Disobai FC atumsi chepahai pondetlo. Volongkom Aji pen Sami Amdin Phangchopi report, Ido Live. Pini dak kejutsi, mate final lo. Labangso along nangkachetongdun ilitum kachinghon par manpeng kethe Karbi Anglong Autonomous Council along EM sir, lapen dak kadokave kethe kiding kedo-an, lapen dak khela kelang ning chepakrong korte ingjir atum kedo-an. Neli pading lo along, neliphan ta memorandum isi do. Labang ke dak pathok lang along solar light nangji pusi pu, lasi nelitum dak number ipi ponpo, dak mo keita solar light nangji ba, labang ke mo la bitu Klirdap Club president secretary atum pen nelitum chingvai ponpo, labangso keklem ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Nike non tum patu ito. Abang lo, ni along pi kalam lo. Dak chek artu mate Bahunia dosto. Bangso Klirdap Club atum ahin pen chepatirpi ponsi mini football mane prize tournament championship ilitum angdung kiti lapuson theklo. Ladak penang an ardi kiding, ate aningkan, penang an aningkan apilo, labangso pathok lang along lapuson mesen kepathu kiti pon thek, Klirdap Club atum guru ke kanji. Lasi kebagi ani iskami ladak khela an se pathu narapat kiti aphan neli bor-i ponpo. Ate labangso pathok lang along nelitum penang an parisomar mate penang an parisomar dobom ahut labangso pathok lang along kami nelitum penang pathu longlo, lapen ke dak mesen mesen kepathu players ta dak pen manlo, lapen ke sakri long ba ta longlo. Prai ningkan kep ningkan kep bang ba dolo, labangso pathok lang along nelitum lapuson mesen kepathu theklongle. Kapini bang ke ning arong pijalo, neli lapuson kepathu, oh, pen nonang. Neli theklonglo, bang ning arong pijalo, lapuson Klirdap Club, lapen alang nelitum along kachirap kachito, lapuson kepathu kami pada ning arong pen suri suri kepathu kami pitang. Latum kachepon penang an ho, kadang ke kimi osomar atum aphan an se. Papa mesen aphan jala atum kabor-i pon pon, papa jok ini alang atum guru ke kanji. Lapen ke ladak kepathu pini ilitum theklonglo, Disobai FC lapen ke dak Black Diamond FC ahin pen chepathu pon theklonglo, lapen kepathu pon theklonglo, ilitum pathu ta mepikpik, latum tiebreaker pen ajoinesi, kehai atum ta kehai bor-ilo, kerem atum ta kerem dun bor-i ponlo. Lasi pathulo bang kerem kehai atum lo ponsi, pini labang kehailo, pini labang kehai. Lasi lam lo, athe non ilitum Prime Minister ahin pen sami kepathu kepachihungji aphan, ilitum dak Assam Sorkar ahin pen, Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen sami penang an kabor-i ponlo, laso ta dak ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alang penang an kepathu nat kepachihungji aphan penang kabor-i ponlo, lasi non khel, ki asile? Khel India. Oh, laso aputhak ta penang an pathu osomar atum non online register kuri ponpo. Lasi kadokave kepathu aning kehang osomar atum non ladak portal do, laso portal along online pen alangtum methang registration chikiri dampo. Ladak pathuji, ladak MAC constituency wise pathu pathu ponji, ladak kethek atum abang ke, dak pathu ke, kehai atum abang ke, ako hadak district level along pathu dam longpo, district level atum kemam lake hai, labang ke state level atum along pathu longpo. Kalang itum aphan sorkar ahin pen penang an akerap ta padoponji, athe lake Assam government pensi labangso khel hamaron pune pine labangso abangke kepachipon do, lasi ilitum la non ove kimi kepatu ningje hang sepat sepat kenan abang sai kapon. Lasi ansi ilitum cherap chitu chunpo puna lapuson kimi asai kedengpon along abangke ilitum bangso cherap chitu. Ta puja ke jut pen tangte project. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ilitum aphan aphi MAC tin aphan ta jut pen si pachipon nangji ma, abangke alangli non ta alangli si KASA along, Karbi Anglong Sports Association along ta alangli si amei pilo, lapen CEM kehailo, alangli pen karkono block kan ilitum pachipon. Lapen labangso kepatu ke, pini labangso kepatu, paklam lo masi, ilitum kepatu. Lani pa. Ilitum labangso Champion Trophy mate kalitang mate neli sir along neli koi alangli men ke laso lo, kalitang Langsi Rongpi along selection kata ulu alangli kedamtang putame penang an labangso Freedom Club ajoine pen Freedom Club committee along angkan ang secretary ta alangli klemlo. Lasi labangso pen nelitum penang an khela adi ding dak theklongle dun holo. Kami nelitum labangso committee mate laso puthot ako khela pangchenang nelitum labangso committee chingvai chingsai pensi pini nelitum kalitang kachinghon Langsi Rongpi akhai mane kami nelitum khela pachun bonglo, lapen pachun ponlonglo. Lapen laso khela angbong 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 kami nelitum thang kasisa kathek ponlonglo. Nelitum along nangcherapdun mate nelitum referee board in-charge putame akhai Geda Sing Ronghang pen chenglok, Maheswar pen chenglok, Sermona pen chenglok, alangli Sermona abangke nelitum along All Assam referee lo. Lapen alanglitum si labangso football kepathu along penang asai nangcherap pilo, kangsamjin pen nangpachun pilo. Seram alanglitum kami nelitum Freedom Club ahin pen kami suri suri kardom pajir ponlo. Athe alanglitum si abe otam nelitum ta khela abangke kangsamjin pachun pon khela pasi. Puthot nelitum Freedom Club ahin pen kami jongjung secretary, general secretary kami alanglitum suri suri kardom pajir ponlo. Labangso football tournament along pachun nang ba club along anuse pangchang nangpon cherapdun pen an do konini PRB kami alangli Arsa Bura mem tame best player nangdunde dunlo. Alangli men ke Alongbi Terang pulo. Alangli pu amen yang sipilo, alangli pu meni late Haritang Sarthe Terang, men salang kami lapuson Sarthe Terang si alangli labangso khela along anuse amen nangpangtang nangpachun amen nangpulo nangcherap itu dunlo. Lason thaksi nelitum along penang an abang pu atum do, je labangso khela along football tournament along anuse pamesen nangpachun nangpulo do, lason pudam tangte best player tournament do, best goalkeeper do, best discipline do, best captaincy do, lapuson thaksi kaprek kaprek adim along penang an atum nangcherap itu dun do. Lasi nelitum club pen tame lapuson nelitum along pamesen nangpon nangchetongdun along pen along samjin pini final ante pen nangchetongdun pasi nelitum ahin pen century pada pada. Berapa lo? Labangso officer ka report. Ahok lo, nangli karju along tu berapa lo? Non hejong nelitum kadokave Freedom Club pini la final match along nelitum kachinghon-ai mate manpeng kedo Langpher MAC anparta EM Karbi Anglong Autonomous Council along ahin pen tame alangli ilitum aphan ansose khela kelang aphan, audience aphan theklong ke alangli ni kangsam ajok pen MAC akhela tame labangso Freedom Club achok lang tame alangli ahin pen piponji pusi pini rat along alangli lamjai abang piponlo. Lason thaksi pini jeda pen kevangji pen mate tarik 2 October achiklo tame nelitum labangso Check Artu Freedom Club achok lang along Women Inter Karbi Anglong Women Championship akhela tame thekpon longpo. Lapen dalo tangte nelitum MAC ko thekpon longpo. Jeda pa tangte nelitum Inter Langpher PS wise tame nelitum seke pachut ta thekpon longpo. Sak non ke thekpon long. Samjin dak pathu aphan, committee atum sam meo, nelitum aphan sam meo. Nelitum players atum tame samjin mesi nelitum la on angdeng anang le dunlo. Kecheng pen samjin, samjin mesi pathu dunlo. Si non pini abang la angdung mati mati final an samjin chepai longlo. Lo la sak. Itum pini abang tiebreaker pen si chepai pon. Lapen nangtum men kopipi anong isi kelong pon-iklo? Itum best captaincy ta isi lo, and best player of the tournament ta isi. Best player ta match ta isi long ponlo. Best player abang Komolson Rongphar. And match of the match abang ke la Komol, Mukesh Timung. Ma. Tum lapulo chingvailo, mane pu mesen pensi, samjin pensi pathu pinang, and sipahi aphan bor-i nang, tum bidi siri abang si pilo. Lalo itum akemang do, mane itum la Disobai havar along sami lang to si pachingthur unji aphan, ba players mesen mesen paulai aphan itum bor-ipik. Coaching sami itum biponlo, kedamtang sami. Ansi non kevang ilang sami itum la-an si bor-i ponpi, along kaprek kaprek sami la Disobai havar aphan itum nong nam chethang ri masi bor-i pon. Itum ke pulo bui ho, itum ke la-an si akero pipo ye, mane ning karong masi akero abang ta. Dene thekthedetlo jo. Tame kechengsi abang neli la committee atum abang ke ansi si choro parpiklo itum aphan, mane itum aphan la nangkanghon, mane nangkajinso, mane reception abang mepik pen neli ningje lo. Si puthot neli ako choro thu parlo alangtum aphan sami. Pen la kangkrung kangsai la referee atum aphan sami itum puthot choro pon.